Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, muiyó gom asóm. Te hás gorí añí ar uggwá video loi házir óiyi, ziín niki UN General Assembly mare hás gorí ore zibá niki Third Committee r decór babote ziín niki insán hókor babote hás gorí ore mocuwara ókkol soli de, héçe zibá niki Bormar babote UN or torfóttun hás numainda hísabe mokoror goijjé de Thomas Andrew hoó de híbar torfóttun UN state member ókkolore boyan ókkol, Bormar babote report ókkol, ehón solodde hálotor babote diyé de hínor babote hás gorí ore buzáiyum buli acá gorír. Zibá niki Mister Thomas Andrew hoó de híbar torfóttun uggwá report Bormar babote diyé de híba A/75-335 asé de híbare onora saiyóre loi faribá. Híbar torfóttun Bormar bútore ehón ziín niki insánor hók asé, iín bicí betola mare. Ar Bormar hókumotor torfóttun kessú zaga ókkolor mare positive step ókkol loiyé, kessú zaga ókkolor mare ham ókkol goijjé. Ar zendilla niki Bormar hókumote International Court of Justice hoó de hínor mare kessú action ókkol loiyé, nize baze zaiyóre cán goríbolla kucíc gorér. Ar ekká de ziín niki public or torfóttun hate speech ókkol de, héçe bútore publicly hókumotor torfóttun hate speech ókkol tíya goráibolla hínore condemn goijjé. Ar parliament or mare hás goríyore ziín niki human rights issue ókkol asé, inor babote hás goríyore mocuwara ókkol gorédde híyanor mare Bormar hókumotottun kessú ham ókkol gorédde híyano dahá zar. Ar ehón ziín niki Bormar bútore COVID-19 solér ibár babote hókumotor torfóttun mozbut goríyore health system ókkol arekbar banaiyé de héndilla yó dahá zar. Ar ziín niki Bormar hókumote bicí deri foijjonto ei health system or zibá niki kanun asé, ibár mare hás goríyore inkar goittó, kintu ehón Bormar hókumote kessú ham ókkol goijjé. Ar ziín niki ehón larái solodde zaga ókkol asé, hínor mare beca beci hóraf solér buli hoiyóre Thomas Andrew r torfóttun hoiyé. Ar hínor mare beca beci héndilla Bormattun report ókkol, hás gorí Bormar military ókkole héndilla attack gorédde héçe, ziín niki military ókkol asé, ítara faijja ókkol ar public ókkol, ziín niki Mog, Rohingya asé, ítarar uore hamla ókkol gorédde héndilla yó asé, beca beci mojjida asé, hás goríyore Bormar military ókkole, ziín niki jet fighter ókkol asé, iín loiyóre ar navy ziín asé, híin loi ar ground ottún ziín niki military force ókkol asé, ítara tiní dhagottún loiyóre Bormar military ye hás goríyore attack gorér buli hoiyé. Ar torika bana banaiyóre Rohingya ókkolor fara zendilla furai diyé, héndilla Mogor fara yó ehón lagatar furai der. Ar Arakan Army re taalukat asé buli hoiyóre, Arakan Army loiyóre modot ókkol gorér buli hoiyóre, héndilla faijja ókkol dóri dóriyóre loi zargói. Ar héndilla yar háftar agottún duwá fua hás goríyore Bormar military ókkole héndilla rastattún zadde héçe hás gorí dóriyóre landmine loiyóre rasta dahái de héçe bútore landmine foriyóre héndilla mori giyé goi. Ar ziín niki ducmon ókkol asé, hínor fire goijjé buli hoi, héndilla juab diyé buli hoiyé. Ar ziín niki bekosur faijja ókkol asé, hítarare Bormar military ókkole target gorér buli hoiyóre hoiyé. Híyanor mare hókumotor torfóttun kanun mutabek saik goríyore joldittú joldi action lowa foribó. Ar September mare hás goríyore 90,000 foijjonto Mog ókkol besára ói ar kada farar mare zaiyóre, héndilla sára ókkol lowa foijjé, besára kemor mazé sára lowa foijjé, Champaign or mare yó héndilla military de Arakan Army dormiyan mazé larái ókkol beca beci solér. Ar ziín niki Buddho ókkol asé, híin Bormar bútore hás goríyore zibá niki national election asé, híba ehón aiyér ar 5-6 din asé de, híba mare yó ziín niki Bormar military ókkol asé, hítarar loi mumu bec goríyore solér. Ar yián ehón beca beci clear de hondilla hoilé, Bormar bútore héndilla azadir sáte sóiyi election ekkán hókor sáte goríbo de híyan dahá no zar. Ar ziín niki public ókkolor moksod asé, iín ó honottor mare furo óibo de híyan dahá no zar buli hoiyóre Thomas Andrew r torfóttun hoiyé de yíanoré hás gorí dahá zar. Ar zibá niki Election Commission asé, ítarar torfóttun ó bút loiyar dá, bút loiyar hítarar zati ar koum ar dórmore saiyóre alok alok goríyóre héndilla gorí yó gorédde hían dahá zar. Ar íte hoódde Ar foila report ot mari Human Rights Council ot mari yó dilam de, ziín niki Election Commission asé, ítara torfóttun ziín niki endilla bút dóiya ókkol asé, hás gorí yóre ziín niki larái óiye de zaga ókkol asé, híin ot mari military te ziín niki asé, hítarattún hefazot gorí yóre uitarare bút dibar modot goríbolla Election Commission ottún alok gorí yóre tiañ foicá modot gorá óitto buli hoói yóre hoiyé, ar héndilla bútor bosta ókkoló modot gorá óitto, kintu héndilla aññí dorhás gorónor baade yó Election Commission or torfóttun honó hotá action loiyé diyó nái, ar honó hotá fáisala goijjé diyó nái, honó hotá juab diyé diyó nái buli hoói yóre hoiyé. Ar zibá niki Election Commission asé, íbar torfóttun hoódde héndilla security reason olla buli yóre Arkanor mare ar héndilla oinno zaga ókkolor mare kessú zaga ókkolot héndilla bút ókkol gorí nofaribó buli hoiyé, ar sáf gorí yóre explanation diyé diyó nái buli hoiyé. Ar héndilla fáisala ókkol gorónor zoriya ziín niki tará sóiyi sáte dahái nodonor zoriya dhoilla dhoilla hótora ókkol zati ókkolor uore aiyér, ar ziín niki héndilla tarár uore héndilla zulúm ókkol gorér, iínor mare siyasi torika loiyóre honóttor mare mozbut noóibo buli hoiyé. Ar ziín niki héndilla ehón pandemic, yáni COVID-19 or zoriya hás gorí yóre Bormar hókumote lagatar héndilla restriction, yáni ki, curfew ókkol de félaiyé, ar curfew diyé de zaga híin ammár ziín niki héndilla MP ókkol diyé, ítara bút sóiyi goríbolla, me sóiyi goríbolla zai nofarer, ar media ókkol zaiyóre ítarar hálot ókkol zati ókkolore buzái nofarer de híanolla buli yóre, híin ammár Election Commission or torfóttun honó hotá muckil noóileyo tarár torfóttun modot gorí za foittó. Ar zibá niki Voter 2020 asé, application híba mari yó, hás gorí ziín niki candidate ókkol asé, hítarar zati, koum, ar tará hoçé táke, hondilla gorí, híinor dá alok alok gorí dahái diyé de híanolla buli yóre, tará yó me sóiyi gorónor mare tarár uore beca beci muckil asé. Ar héndilla dhoilla bodhoilla ziín niki student ókkol asé, ítara Arkanor mare larái tiya goráibolla héndilla campaign gorédde, hítarar yó torika banai banai héndilla hókumotor torfóttun military ye action loi, hókumotor dá miliyóre tarár uore action loi ziyólot mare foóñsai dedde yíanore dahá zar. Ar héndilla lagatar zodi tará ziín niki basic right ókkol asé, iínore moksódor sáte hoódde óite gile, iínore dá hókumotor torfóttun dóredde híanor mare honóttor mare democracy Borma bonibar mouka nái buli hoiyóre Thomas Andrew or torfóttun hoiyé de híanor mare arekbar Bormar hókumote nizor decór report diyé héçe hoiyé de hondilla hoilé, ziín niki Thomas Andrew or torfóttun héndilla positive hoiyé de híanore añára welcome gorír, híanore añára uldá nozai, kintu ehón ziín niki Bormar bútore insáni hókolla hár uggúa koumor hókore héfazot gorónor mare Borma hókumot e hátkana toiyari óiye, ar ziín niki alok alok hom abadi koum asé de híinolla yó. Ar ziín niki economic front or mare Bormar hókumotor torfóttun hás gorí yóre investment ar ziín niki social responsibility asé, ar híinor mare yó hókumotor torfóttun intention der, ar ziín niki international ar regional organization asé, ítarar yó ziín niki zimmadari ókkol baribálla buli yóre tarar yó mili zuli yóre ham gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki social safety ar Bormar hókumote ziín niki diyé, híinor mare hás gorí yóre uggúa bura maincóre héndilla pension diyé de asé, volunteer group or torfóttun héndilla hókumote alok alok gorí yóre héndilla ham gorédde asé. Ar zibá niki anti hate speech buli hoiyóre lou falla de hotá, ulda hotá ókkol hoóde híinore yó tiya goráibolla buli yóre uggúa bill ó fas goríbolla parliament or mare tuillé buli hoi Bormar torfóttun hoiyé. Ar zettót mare Bormar hókumote 2016 lóti yóre hókumot ehón democracy zibá niki NLD party asé, íba iye loi lóti yóre zibá niki rule of law asé, íba mutabek soli yóre zar. Ar ziín niki corruption ókkol héndilla cúd ka cúd law asé de iínore yó tiya gorái félar. Ar ziín niki party banai banai dol ói ói giya lorasora gorér, iínore yó tiya gorái félar furafuri toiyari goijjé. Ar Bormar hókumote zibá niki ehón COVID-19 asé, íbar loi challenge ókkol face gorédde asé. Ar zibá niki ehón muúntu aibó de election asé, íba furafuri democracy system bonibálla buli yóre añára furafuri acá gorír buli hoi Bormar torfóttun juab diyé. Yá baade héndilla beca beci organization ókkol ar dec ókkole juab diyé de, hé Republic of Korea diya, Korear torfóttun zibá niki special reporter asé, híbare sual goijjé de hondilla hoilé, Ziín niki international community asé hítara Bormar hókumot loi miliyóre, Bormar hókumot loi mili zibá niki election asé híba azadir sáte dhor sára ar beggílne zani fare de héndilla goríbolla añára gorír. Ar zibá niki Korear National Election Commission of Korea asé, híba loiyóre Bormar zibá niki election commission asé, hítarar loi virtual meeting uggwá óiye de héçe, héndilla añára ekzon loi ekzon ziín niki information ókkol asé, iín borak goríyum buli hoi. Añára héndilla hotábattára hoiyé de asé buli hoi, Korear torfóttun hoiyé. Baade zibá niki Indonesiar representative asé, íbaye hoódde Bormar hókumotor torfóttun zibá niki election asé, íba azadir sáte ar dhor sára ar beggílne zani fare de héndilla zibá niki duniyar election commission standard asé, íba loi dorika asé, íba loiyóre gorá foribó. Ar ziín niki special reporter asé, íbaye UN agency ókkol edda social company ókkol asé de hítarar loiyóre ziín niki democratic process baríbolla buli hondilla ham ókkol gorór ar regional dec ziín asé hítarattún hondilla ham gorá foribó buli hoiyóre sual goijjé. Ar zibá niki Canadar torfóttun UN or representative asé, Canadar torfóttun hoódde zibá niki special reporter asé, íbaye hás goríyóre Bormar bútore insánor hókor kélaf tragedy ókkol solédde, iínoré rukíbolla hondilla mili zuliyóre ham gorór. Ar zibá niki election asé, híba mare ziín niki Bormar bútoror kanun bodolibar ham asé, híyan hoddúr giyé, ar ziín niki minority group ókkol asé, hítarar hókore hoddúr foijjonto dam der, ar dam no dóri gile sóiyi democracy bodolibar moka nái buli hoiyóre Canadar torfóttun hoiyé. Baade Britishor torfóttun sual goijjé de, Bormar torfóttun ziín niki héndilla azadir sáte hókor abas tulé de hítarare ziín niki rukawot gorér, iínoré tíya gorá foribó. Ar zibá niki telecommunication law da ar law protecting the privacy and security of citizen, yáni ki decítta ókkolor hefazoti entezam ar privacy ziín asé, ibá da kanun ar ziín niki azadir sáte manúic hozzon zoma óiyoré nizor moksódoré zahér gorí fare de héndilla, ar ziín niki honó bekanuni taalukot asé buli ói dóre de kanun híinoré bodolonor mare ar híinoré ar bar hóngoronor mare Bormar hókumote híinoré estemal gorí aró ziín niki pablik ókkol hókor abas tulé de asé, ítararé dóre de híin bon gorí diya hámoka foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki héndilla Bormar hókumotor torfóttun media ókkole hás gorí state owned, yáni ki naingepa media asé de, hítarar torfóttun héndilla practically ziín niki political party ókkol asé, hítarar torfóttun interview ló de, híinoré de ban gorí de, híinoto beca beci ocánti óiye buli hoi Britishor nomaindar torfóttun hoiyé de yíanoré dahá giya. Ar héndilla oinno ziín niki dec ókkol asé, hítara yó Rohingyar mamala iínoré hámoka cáñguwa foribó buli hoiyé. Zibá niki Thailandor representative UN or mare asé, íbaye hoódde Rohingyar mamala yían hámoka cáñguwa foribó, hás goríyoré Arkanor mamala, Arkanor mare cánti foida ówa foribó. Ar zibá niki Turkir representative, Turkir torfóttun UN or mare nomainda asé de, íbaye hoódde ehón Arkanor mare Rohingya ókkol wafes fargaraibar hálot aijjó no bone buli hoi. Hoiyé híanolla Bormar hókumottún Rohingya ókkol nizaibar hálot bana foribó, Arkanor mare lorai tíya gora foribó hoiyóre Turkir torfóttun hoiyé. Amotto Bangladecor zibá niki nomainda asé, híbar torfóttun hoódde ehón ziín niki Rohingyar mamalar babote report ókkol diyé, híinor mare ehón zibá niki election aibó, híbat Rohingya hoóde híinoré bair gorí diyé, Bormar hókumot hoóde híane Rohingya ókkol wafes zaibolla Arkanor mare hálot banaibar nakamiyab ói giyé goi buli hoiyé. Ar ziín niki hána finar modot ókkol ar ziín niki héndilla hálot ókkol kamiyab óde ar Rohingya ókkolor dil kúci ói fare de héndilla ham ókkol ekka de goijjé de dahá no zar buli hoi Bangladecor torfóttun hoiyé. Baade European Unionor torfóttuno héndilla Bormar hókumote ziín niki special reporter loiyóre mili zuliyóre ham no goródde híinot Bormar hókumottún zibá niki special reporter UNor torfóttun mokoror goijjé, ibá loi mili zuliyóre ham gora foribó, yar age yián hili de tiya gora félai, kintu yagó mokoror goijjé de ibáre hámaká ejazot diya foribó. Ar ziín niki Arkanor mare hána fina modot ókkol gorí no farer, héndilla zorurot óiye de ítarar yó har uggwá organization zaiyóre modot goríbolla hókumotor torfóttun kúli diya foribó buli hoi European Unionor torfóttun hoiyé de híanoré zana giyé. Ar Belarus torfottún endilla alada decór mazé attack gorédde híanoré añára héddur kobul no gorí buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Cambodiar representative asé, ibár torfottún hoódde Bormaye ziín niki héndilla ham goijjé héçe bútore national reconciliation, Bormar mazé ziín niki decítta ókkol asé, ítarare arekbar milaibolla, Borma hoódde yián democracy r uzu bodolaibolla, ar ziín niki ehón Bormar bútore COVID-19 soler híbaré yó mozbutor sáte goríbolla hotline center uggúa kúille, ar ziín niki héndilla sódori ókkol asé, iínoré yó búmika baraibolla buli óre ham gorédde híino kessú kessú dahá zar buli hoi Cambodiar torfottún hoiyé de híanoré zana giyé. Ar héndilla alok alok dec ókkole sual ókkol goijjé de héçe, zibá niki special reporter Mister Andrew asé, ibáye juab diyé de hondilla hoilé, aññí ziín niki Arkanor mazé ódde mamela híinot itare gom, uitare hóraf, yián honó hotá hoóidde no. Ehón duniyar kiyar mazé zibá niki universal principle of the human rights asé, hás goríyoré hár uggúa insánolla foida óiye lóti, zibá uggúa niki Universal Declaration of Human Rights, manúic uggúa óimottor fade hók 30cán asé, iínoré edda cúde hom az hom Bormar hókumotottún Ruáingga ókkoloré diya foribó buli hoiyóre special reporter or torfottún hoiyé. Aró hítar torfottún hoódde yiánor mazé honó hotá alok ite dhoóñr ite cúñço hían nái, hár uggúa insán óimottor 30cán hók fade híinoré hámaka Ruáingga ókkoloré diya foribó. Ar hítarattún duniyar mazé aiyóre ziín niki hók ókkol faiyé de ín beggín tarattún hámaka faa foribó, ziín niki duniya thíyaiyé hár uggúa insánolla mokoror goijjé, hár ekkán decóttun yiánoré maniyé zaa foribó buli hoi special reporter or torfottún hoiyé. Ar ziín niki Universal Declaration of Human Rights, Basic Rights ziín asé, iínoré inkar goríbolla banaiyé de no, iínoré hár ekzone mili zuliyóre goríbolla banaiyé de buli hoiyóre juab diyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor citizenship ar azadir sáte moncá mozin lorasora gorí faron, ar Ruáinggar mamela héndilla gorí faron de óile cámil óibo de buli hoi Mister Andrew r torfottún hoiyé de hían zana giyé. Ar ziín niki political party ókkol asé, hítarar torfottún hás gorí hókumote election commission oré power ziín diyé héçe bútore ziín niki decítta ókkolor moksód asé, yián honóttor mazé kamiyab no óibo, zetún foijjonto free azadir sáte hoi fare de híin no dódde óite gile. Ar tará ziín niki kessú zaga ókkolor mazé bút diya bon gorí félai de yián, hár uggúa decíttattún hár uggúa insáne bút dibar ejazot asé, ítararé basic right ziyán asé yiánoré lofélaibar honó hotá moka nái. Ehón 11 lak foijjonto Ruáingga ókkol zulumor zoriya Bangladecór mazé zaiyóre sára luwa foijjé, hítarar yó honó hotá bút dibar alamot no de. Ar decór bútore asé de hítarar yó honó hotá bút dibar ejazot diyé de nái de híanolla, ín tarar basic right, ín tararé diya foribó. Ar ziín niki héndilla UN Secretary General or torfottún ceasefire COVID-19 time or mazé duniya thíyar mazé goríbolla hoiyé de dhak híbaré yó aññí support goríyoré ódode Bormar hókumotoré ceasefire goríbolla hás goríyoré añára hoir. Ar ziín niki tarar zindigir asé híinot, tarar zindigi muúntu aibó de híin kismot, nizor kismotoré banaibólla azadir sáte ar cántir sáte moncá mozin beggíne zani fare de héndilla bút añára sai buli hoiyóre íbar torfottún hoiyé. Ar Bormar hókumote híinoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre héndilla inkar ókkol goródde asé. Ar ehón zettót mazé noiya uggúa hókumot uribó, ítara kanun mutabek ódode goródde óite gileyó honóttor mazé zibá niki free speech asé, ibáre honóttor mazé dibar nái, kiyólla 2008 kanun mazé eto dhoilla muckilat ókkol asé. Ar ziín niki political candidate ókkol asé, híino fara fara zaiyóre honókkada tará ki gorí nofaríbo, kempen gorí nofarér. Ar hókumotor torfóttun 50 zonor uore manúic dol ódde gile ítarar uore kanun mutabek ekcon loi faribó buli hoiyóre, ekcon loibó buli hoi ordar diyé de yíanolla. Ziín niki midiya ókkol asé, ítarare yó farar uzu zaito noder, kiyólla COVID-19 asór óibo buli hoi, kintu state midiya ziín asé, iíne yó honókkada goródde óite gile tarár hélaf endilla ekcon ókkol lodde asé. Ar híinor mare ziín niki Luxembourg, Norway, Democratic Republic of Korea, Vietnam, Malaysia, Czech Republic, China, baade Malta, baade Amerikar torfóttun alok alok tarár opinion ókkol diyé de híinoró Thomas Andrew torfóttun juab diyé de híanoré hás goríyoré zana giyé. Ar héndilla duniya thíyar torfóttun Bormar hókumotoré sual goillé yó lagatar Rohingya ókkolor hókkoré mari gorér, Arkanor mare búth udda nogoríbolla hókumotor torfóttun kucíc gorédde híinoré duniyaye át bon goríyoré suk kári táki saái tái nofaríbo buli hoi Thomas Andrew torfóttun UN or mare pec goríyoré kessú rekomendecon ókkol diyé, Bormar hókumotoré kessú rikuwes goijjé de yíanoré daháiye. Ar aññí onoráttun eddúror mare bidai sai, aññí onorár bái Abdul Hái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.